Outou ua tumu le faafetai ifo i le Atua, o le ou le malosi ua lava, auā ua uli ma sao mai le folauga a lana fanau mai lena tausaga. O lenei ua o tatou sapi ma o tatou faafesagai i lalo ifo o lona malumalu i le manuia i le Sapati muamua o lenei tausaga fou 2026. Ia, e ui lava ua fumue le folauga a nisi o le fanau a le Atua, peitai, o i tatou ua tatou talitonu e i ai le faamoemoe i tua atu o le tumau. Viia la le Atua i ana faamanuiaga tutusa i nai o tatou tagata taitoatasi. Ia, e fiafia lava ia le Matagaluega a le Faatalai mai le Susuga i le Faufautua, Susuga i le Taitai o lo o malaga, ia ma le matou aotusitusi, ia matou te ofo alofa atu ma matou faafeiloai atu i lo tatou sau, i le tatou aofia i lenei taeao. Ia talitonu ua outou tulimatai maia ia lenei taeao matagofie o lo lona Sapati, ia tatou te amataina lona sauniga e ala lea i le saulotu a le aufaigaluega, ia po o i tatou uma lava o lana Ekalesia. O le a feagai ia le fanau a le Atua ma tatou talosaga. A o tau amata ma tau alo foe o sa o tiute ma faiva ua valaauina ai tatou e le Atua, tau amataina o lenei tausaga fou. Ia e manatua, o lo o tatou folau i se ogasami sousou ma le tele o le louloua. Taulai pea lau vaai i le Atua e ana le galuega. Talanoa ma tulivae lau Atua, aua o lo o faafofoga mai o Ia. Faafetai i le alofa o le Atua ua amataina ia galuega o lenei tausaga fou. Tatou tatalo ma faatoese i le Atua i le tele o tatou sese, ma ia avatu ia lena tausaga tuai ma ona faaletonu. Tuuina atu i le Atua o tatou tagata taitoatasi, ia avea lenei tausaga fou o se toe faafouga o le lua feagaiga ma lou Atua, ma ia faaaupegaina i tatou i fua o le agaga, ina ia tetee atu i le tiapolo. Ma le manaoga mulimuli ou te manao i o tatou tatalo faatasi i ai, tatalo i o tatou ola i se olaga e faaalia ai o lo o soifua Keriso i totonu ia i tatou. Ou te manao lava faamolemole lava, pe mafai lava ona tatou taitoatolu pe taitoafa ona feagai ai loa tatou ma tatou talosaga, ae a outou faafofoga mai loa ua ou tatalo atu, o le faaiuina lena o a tatou talosaga faamolemole. E manaia lava tatou taitoatolu pe taitoafa foi, faamolemole lava. A o manaoga na e pei ona ou tolaulaauina atu, tatou faafetai i le Atua, tatou faatoese i le Atua, ma o tatou tuuina atu i le Atua o tatou tagata taitoatasi. E paia, e paia, ma e silisili ese lava oe, e le liu lava, e mai ananafi, o le aso, e oo atu. a taeao. Matou te viia lava oe lo matou Atua, auā o lau taitaiga i lo latou soifua ma lo matou ola, ua mafai ai ona matou toe penei i lalo ifo o lou malumalu. Matou te ifo ma vivii atu ia te oe, o oe o le Atua e ou le malosi ma lava, ma e ifo ma tapuai atu i matou o lau fanau, o le Palealii o au galuega. Faafetai tele le Atua, auā o lo o i ai le mautinoaga i ou tagata o lo o e afio i mea nei, ma o lo o e faafofogaina o matou leo. Ua matou toatotoli, ua matou ifo ma tuuina atu o latou finagalo ma matou loto, auā ua matou talitonu ma le atoatoa e te tali i o matou manaoga. Auā o oe lava le Atua na e fetalai, o a mea matou te popole ai, ia tuuina atu mea uma lava, auā o lo o e faafofoga mai. Faafetai tele le Atua mo lenei Sapati muamua o lenei tausaga fou o matou savalia mai. Le Atua matou te faafetai aua e te taimua, e te taumolimoli i le matou savaliga. Faafetai le ola, faafetai le malosi, faafetai i au faamanuiaga ua lasi ma atulasi, ua le mafai e upu a le tagata ona faamatalaina. Faafetai tele le Atua aua e ui lava ina oo mai le maliu ma le oti i lo matou aiga nei, peitai ua e amia le toatasi, ae tuua lava i matou le toatele. Ma o lo o toe faamanatu mai pea ia i matou, o lenei ola, e i ai le taimi matou te o atu ai i le lagi ma le ola e faavavau o lo matou aiga moni lea ua e tapenaina mo i matou. Faafetai le Atua mo lenei Sapati matagofie, o se faamanuiaga mo i matou uma lava taitoatasi. E tulimatai mai le latou vaai ma lo matou naunautai, ina ia o matou omai matou te fia mafuta atu ia te oe. Le Atua ua matou amataina o matou tiute, e matou te vaivai, e matou te faatauvaa, ae le Atua faamolemole. O oe lava matou te atoatoa ma matou malolosi ai, ina ia faaaogaina pea o matou tagata faatauvaa ma le vaivai ma le agasala, e faaaogaina mo lau galuega a o maua le avanoa. Le Atua matou te faatoese faamolemole. Matou te talitonu i le tele ma le anoanoai o matou sese ma matou faaletonu. Tama alofa e, matou te talitonu le Atua, e ui lava ina matou agasala, ae le o ponatia lava ou fofoga alofa, o lo o e alofa fua, o lo o e alofa pea ia i matou o lau fanau. Le Atua faamanuia le matou mafutaga nei, tuuina atu foi ia le tama ia Tuimaseve o le a ia tulai e folafola lau upu, le Atua ia i le agaga o lau afio a o faalogologo lou nuu. Le Atua matou tatalo i lou Sapati ma sauniga o mulimuli mai, ia i ai le Atua le manuia o lau afio, ia faapaiaina i matou uma lava, nei oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Faafetai i le matou Taitai, ia aemaise le au tusitusi foi o le matou Matagaluega, ia, e gata le faafeiloaiga, ia aemaise o le amataina o le tatou sauniga. Ia, lenei la taeao, ia o le a punu mai outou ao o le a faia le tatou tatalo amata. Le Atua, ae matou te le i tatalaina lau Afioga, ua matou afe atu i luma o lou Nofoalii, faamolemole le Atua se i faamanuia mai ia i matou. Faamolemole faaaogaina le auupega e lea ma le faatauvaa e faamatalaina lau Afioga. Faamanuia i lou nuu i lenei taeao, i lou Suafa Iesu. Amene. I le Kenese 2, Kenese 3, Kenese 4, o i ina o le a otooto mai ai sina vaega puupuu lava o le talatalanoaga a le Atua ma Mose a o tapena Mose e alu i le i lona valaauina. Ua ala ona oo mai e fesoasoani aua le tapenaina o le Matagaluega mo lenei tausaga. Ua a o i ai Mose, leoleo e Mose ia mamoe a le tama o lona toalua i le tasi itu o le o le o le mauga, o le mauga o le Atua. Ae te i ua vaai atu Mose, ua sasao ane le afi. Ae mumu mai le afi e mumu mai totonu o le laau talatala. Sau loa Mose e fia iloa ma fia vaai, po o le a le mea ua tupu. Latalata mai a Mose. Faalogo atu Mose, ua alaga mai le afi. Mose! Mose! Soso atu. Aua e te latalata mai i le mea nei. Mose, o le eleele lea e te tu ai, ua paia, e mamalu. Mose, e faalua ona tau le suafa o le Atua i le fuaiupu e tasi i le mataupu e lua. O au o le Atua o ou tamā, o au o le Atua o Aperahamo, Isaako ma Iakopo. Mose, talai o se vae, ua sa le eleele. Aisea ua fai mai ai ia le Atua iā Mose e talai ona se vae? Malamalama ma silafia e le Atua. O se vae o Mose sa fealualuai ai i Aikupito. Tele o taimi e tau le tauau o Mose i tupua ma atua e tapuai ai tagata ia. O se vae o Mose e alu ese mai mai Aikupito, o la e pipii ma maumau ai eleelea ma palapala. Mafuaaga lena na lena fai mai le Atua Mose, ave ese o se vae. Tau e le Atua iā Mose, Mose o au o le Atua e paia. E ese a Atua ia na tou faafesagai ai Aikupito. Ese au o au o le Atua, silisili ese. O le mea ua tupu, ua tatala ia seevae o Mose. O mea muamua na iloa ua faaletonu le faaletonu o Mose a o i ai Aikupito. Ina ua alu atu Mose, ua vaai atu, ua tauaimisa ia le Aikupito ma le Eperu. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua vaai ia Mose i le itu lea, ua vaai Mose i le itu lea, ua vaai i luma, ua vaai i tua, a o le mea ua galo, ua galo le Atua. Ua le vaai i le lagi. Mafuaaga na na alai ona matua faamalosi e le Atua Mose, Mose, o au o le Atua o ou tamā, o le Atua paia, le Atua silisili ese. O le mea lona lua, i le taimi a o fasi e Mose le Aikupito, sa i ai ai lou manatu lou tagata faatauvaa. A o vaai atu Mose ua gau ane le ua o le Aikupito o le a oti lava, se na ou faapea o le a toe tuu se avanoa. Sa ou faapea e tatau ona i ai sina alofa itiiti iā Mose. O le taui ma sui, o le lē faamagalo ma le lē alofa o Mose. Nai ua ina oti le Aikupito, ona ia tanu lea i le oneone. A o le mea lona tolu, e alu atu Mose i le isi aso e sosoo ai, o la e tauaimisa mai ia Eperu e toalua. Fai atu lea o Mose, Sole, o le a le mea e lena ua tauaimisa? Se o oulua o le uso. Ae fai mai le faamatalaga a le aualii ia toalua, O ai na tofia oe Mose e fai ma alii? O ai na tofia oe e fai ma faamasino e te sau e faamasino i maua? O le tele ia o lau lisina mai o mea leaga na fai e Mose. Ae fai mai le matou taitai ma le matou komiti, 5 minute, ia, tou malilie a toa loa le 5 minute, uma le tatou lauga. O le mea ua tupu, fai mai faamatalaga a le aualii ia, o ai na fai atu ia te oe e fai oe ma faamasino e te sau faamasino i matou. I le taeao lenei, le Komiti a le Faatala, e le i valaauina tatou, tatou te omai e nonofo i le nofoa o le Faamasino. E le i valaauina foi tatou, tatou te omai e tusi o tatou lima, o ai e lelei, o ai e leaga, o ai e maualuga, o ai e maualalo, o ai e mauoa, o ai e mativa. Na mafua ona valaauina i tatou, o ai se o manaomia se fesoasoani, avatu lou tauvau. O ai se o vaai atu o etuetu, avatu lou tauau, tago te i oko mai. Ae aua ne i e pei o Mose, e vaai atu lava a oti ae tuu lava e oti. Na valaauina i tatou e le Atua e fai tatou ma faataitaiga, tatou te laveai i se agaga ua le iloa. Ia mafai ona faatoateleina i latou e tapena ma saunia i le aso e afio mai ai le Alii. O lau tatalo i le tatou Komiti, afai o lena e sae mai se vae tutusa ma se vae o Mose, aveese! E le aoga i lana galuega. Sisila atu ia, vaai atu ia, fai atu le Atua ia Mose, Mose, se ua ou filifilia oe, ua ou vaai atu i le gapatia o lou nuu, ua oo mai le pologa ma le tigaina i ou luma, Mose, talofa e, sau, ua ou filifilia oe e te sau e te alu ia Farao, ina ia mafai ona toe faafoi mai lou nuu. Ua uma ona tapena le laufanua ma le laueleele e nonofo ai. Fai mai le tala a Mose, Auē le Alii e, e faafefea ona ou alu? O au o le tagata talu ona ou ola mai, ou te le o faina, e le o au o se tagata failauga. E leai sou poto, e leai sou agavaa, e leai sou tomai, ou te faasaga ia Farao, ae aua o Farao fou la faatoa tu mai, e le malamalama ia te au. Le Atua, ae a pe a vaai se isi? Fai mai ia Mose, fai mai le Atua, Mose, o ai na faia lou gutu? O ai na faia le mumu? O ai na faia le pipili? O ai na faia le tauaso? E le o au ea na ou faaia le tauaso ma toe faapupula. Mose, aua e te popole. Sau ina e alu, ou te muamua. Ou te mulimuli ia te oe. Mose, ou te ʻumauina lou ola. Mose, ou te laveai ia te oe pe a oo mai puapuaga ma figota. Mose, sau ina e alu, ae vaai oe, o lea ua ou avatu lou uso o Arona e fesoasoani ia te oe. Le Ekalesia ma le aiga pele o le Atua, o a mea tatou te manatu tatou te faia, tatou faamoemoe i le Atua. O lea ua folafola mai e le Atua i le taeao lenei, po o fea lava e te i ai, ou te i ai faatasi ma oe. Faamanuia tele lava le Atua i lau faafofoga. Le Atua, foi atu lava le viiga i lau Afio. Ae faafetai le Atua ua e toe faamanatu mai ai matou o matou tiute ua e valaauina ai ia o matou galulue ma le faamaoni ae e te le i afio mai. Faafetai Iesu i lou faafofoga mai. Amene. Aumai faatasi se tatou faa-amene i lenei taeao mo le feau matagofie. Ia, e le taumate ua putu malie lau loto i lenei taeao aemaise le tagalala ua mafua ai ona tatou faalouelou mai lenei taeao paia o le Sapati, le uluai Sapati o lenei tausaga e 2026. Ma e i ai le talitonuga, faamanuia. faamanuiaina i tatou uma i le feau faamalosi o lenei taeao, ia i le manavaga paia, ia mai le fofoga o le Mataisau sa ala mai lea i le susuga i le Faufautua, ia o le Faatalai, ia le susuga ia Tuimaseve, aemaise o tatou talosaga molia na tapenaina e le susuga Taitai Afualaau i le taeao nei. Ma e tatau la ma ono mea ai, ia, ona o tatou faafetai faatasi i le Atua i lenei taeao. Ma e avea ia lou leo faatauvaa e fai ma sui o le susuga Faufautua aemaise le matou taitai i le taeao lenei, ia e matou te momoli tele atu ai lava ia le faamalo ma le faafetai i lo outou mamalu, ia ona o lo outou faamaloulou mai ma lo outou talaau mai. E talitonu e le ona o le talo atu ia ma le talosaga atu a le Komiti o le Faatalai o lenei foi tausaga, ia ae ona e pele ma taua i outou loto ma outou finagalo, ia i le, ia le Atua o lo o tatou auauna ai. Ia ma e ua maea tapena e le Susuga Faufautua ia ma le Susuga Taitai ia lo outou malu taeao ia i lenei taeao, ae valaaulia lo outou mamalu, tatou uma lava o lo o i nei, tatou te faatasi i fale i le tatou po, tatou te talatalanoa faatasi ai ia ma faia ai ia se faamalosiga o lenei taeao i le itu faatino. Faafetai lava.